Моаршал да шуга, тха хьамсараш, литературни ГӀалгӀайче дехох шо. Таханара тха тохкамча йоазонхо Сагнаькъан Малика я. Малика, маьрша йоагӀийла. ДукхагӀча даькъе тахан са хьоахаде безам бар хьо хьехархо хилара тарра. МалагӀа лоархӀам ба литература? Аз массаза хьалхадоаккх из: идеологически кӀийле я цун, исторически кӀийле я цун, политически кӀийле я цун, культурни кӀийле я цун. ТӀаккха Ӏа хье хьехархо хилара тарра хетаргахьа са кхетам ӀотӀатохаргба-кх цу тӀа. Фу аргдар Ӏа? Лайла, аз Ӏа мел яха, мел хьоаяь оагӀув чӀоагӀа нийса хьоаяьй. Сайгара са ӀотӀатоха безам бар из, литература дешаш вола дешархо, хӀанз хьехархочо санна яхаш, ший тайпа хул цун мотт, ший тайпа хул цун йоазув. ТӀехьарча хана чӀоагӀа хала да хӀанзара дешархошца болх бе цу хьакъехьа. Из сен духьа яха? Диктант из дале, сочинени из яле, даггара Ӏа царна из дӀахьехе, дукха гӀалаташ хул. ТӀаккха цу хӀаман уйла яь, тидам тӀабахийтачул тӀехьагӀа, сона хетачох, дешаш воацаш вола саг, мел дукха Ӏа цу, эрсий меттала аьлча, цу правилашца болх бой, дӀакхийттавалац из дешархо. Уж книжкаш дешаш ца хуле, яха, из дешаш ца хуле, хӀана аьлча, массахана хьона гуш да хьона хьалхашка латташ дола хӀама, денгара ди массаза доал, хьай хьаькъала, хьай начӀала, йоазонцара болх дӀачӀоагӀбеш, дика-дика хул аьле яхаш дешархочун хьал. Бакълув хьо, Малика. Цу хӀаман чӀоагӀа хала да тхона хьехархошта хӀанз. Вай воаш бувцаш бола мотт, исбахьален мотт цаӀ ма бац. ДукхагӀча даькъе. ТӀаккха из исбахьален хозал, цун кӀоаргал. ХӀара йоазонхочун ший-ший кӀоаргал я, ший-ший хозал я. ТӀаккха ше мел долаш дола хӀама цигара-цигара Ӏа хьаэцаш хьо дӀаводаш хилча, хьа хьай мотт хозлу. ФуннагӀа кхыча меттара дар атта хьалоацалу хьога. Аз нийса кхийттадой? ЧӀоагӀа нийса ях аз. Из мотт, ший мотт ца ховш вола саг-м, уйла яр ший тайпа ма хулий цу сага. Ший меттаца еш йоацаш йола уйла, хьа хетаргахьа, уж уйлаш нийса я хьогӀ аьнна хеталу сона-м. ХӀана аьлча хӀара сага ший культура я хӀара къаман. Цхьацца зӀамига волча хана денз Ӏомадаь хӀамаш да, тӀаккха хьайна из мотт хьабувца ца ховш хилча, миччахьа хьо дӀаэттача, кхыча къаман метта Ӏа уйла еш хилча, хьа нигат а хувцалу. Хьа нигат хийцалу, хувцалу. Цу хьай къаман наха санна дус-кх Ӏа из уйла, нигат а, царца дувзаденна хилац хьа. ЧӀоагӀа эшаш хӀама да из. Из вай хийра воал из, хийра. ЧӀоагӀа хийра воал. ЧӀоагӀа хийра. Из вай исбахьален мотт, хӀанз вай наькъа лелача метта тара мича, гӀалгӀай мотт, йоазув дувца эттача. Дукха, дукха, дукха эрсий метта хьаийца, английски метта хьаийца, кхыча меттара хьаийца дешаш юкъе долаш, хьехархой ба яхачар, хӀанз тӀехьарча хана йоккхагӀа йола, боккхагӀа болча, мугӀарегӀа болча наха мотт чӀоагӀа кагбеш бувц. Из вайна гуш ма дий из. ТӀаккха тӀехьа тӀадоагӀаш берашта дар-м дувца эшаш дац. ЙоккхагӀа доакъазле. ЧӀоагӀа доакъазле. ХӀаьта из исбахьален литература деррига хозал цунца ма йоалий. Чахкиев СаӀид, Плиев Махьмад-СаӀид, Яндиев Джамалда байташ, Гагиев Гирихан. Хийла хӀанз йоккха йолаш Ӏохай цхьацца дош хьа керда ма доахий, уж дац ма лой, уж дешаш вац. Вай новкъа даьха нах ба-кх уж, деций? Хоза оалаш хиннад цар. Алелай, ма хоза аматаш долаш мотт. Башаш хиннаб уж шоай метта. ЧӀоагӀа башаш хиннаб. Из эггара хӀанз хала латтар, из да, из баша-башаш, саг ваша-ваша, из мотт ца бувце, цун хозал кхетамча. Малика, тха вар цхьа хьехархо. Юххьанца ше хьачувоагӀашехьа, байташ ешаш вера из тхона хьачу. Ер са даь-дас Жашурмина дахчан кад, дахчан заман викал хинна сона хьалхашка латт яхаш. ГӀадухаш, ше уж ювцаш оаха ладувгӀаш. Цу хана денз хьа теркаме латт сона из. ХӀара хьехархочо цу тайпара геттара хозале юкъера хьайоаккхаш метта, иштта чаме из хӀама дӀахьехаш хилча, тӀаберзабарий хьох уж дешархой цу гӀулакха? ХӀанз из Ӏа яхар дика кхетаду аз, Лайла. Цу чу цхьацца бахьанаш да, из дика дешархошка кхета ца байташ. ЗӀамига волча хана денз из мотт бийца доацаш дола бер, оаха дӀадувцар фуд хац царна. Из мел из хоза бувце, дукха аматаш юкъе кхувлаш, байташ юкъе кхувлаш дувце, а дӀадувцар кхета ца деш хилча, берий бехк мичаб. Цу хӀаман цӀен юкъ ладаре, ладаре цӀен юкъ. Из хӀама да, из да, нана, цӀагӀарчар, иштта хӀамаш а нийслу, ноанош дош, дукха хало ма е тха берашта яхаш. ХӀанз сона хет, нанна гӀалгӀай исбахьален литература ховш хилча, даьна из ховш хилча, хӀа, хьай даь-нанна кӀезига из ховш хилча, из дицденна лелабацар уж. Хьалхадоахаргдар, хьажал, дагадоагӀий хьона, Моцах Хьасана фу дора цу хана? Маликата фу дора, Ӏорчо, ДӀарчо. ТӀаккха уж масалаш гӀонча кхаьчача, цхьа хӀама хьахилий, бакъдар хилий, харцдар хилий, дӀай-хьай ма доалий из. Из гӀалат Ӏа деш хилча, цу тайпара харцваргва хьо яхаш хьехамаш цар деш хилча, хоза тарлургбар уж, лургбецарий? Кийча болаш баьхка, дешара кхуврчий уж Ӏохайшача, хетаргахьа, цу мо берашта-м хьехархочун гӀалаташ корадоагӀа. Уж долаш хилча. Сона хӀанз вай юххьанца, Малика, «Наьна хьехар» яхаш Ведажнаькъан Идриса яздаь дувцар деша ловргдар. Аз ер сенна хержад? Ле, вай ала дукха хаттараш да укх юкъе. ТӀаккха Ведажнаькъан Ахьмад вайна массанена вовзаш ма вий, Идрис Ӏаяха, дукха литература юкъе ваха вац, хӀаьта а укхун цхьацца долаш дола дувцар са дӀалоацаш а, хаттараш геттара-геттара чӀоагӀа белгалдаккха ловш хул. «Наьна хьехар». Хана нийсвенна, лакхача дегӀара саг ва тха лоалахо Изнаур. Цунна хӀама эшаш хуле, шийна тӀехк доссаш хьесточа жӀале кӀазилг дараш санна делаш, ловзаш хул цун бӀаргаш. Цо кӀалда ший тайпара уж лекхаш хиларо, иштта цун кӀезига бола наьхаца безам кхы а совбоаккх. Яхача, йоаккхача бӀун зок санна чухьийзача мержо, чукхийттача мочхалаш, дукха ийзача гӀалено, кхы басар хьатар берзабаьча бесо, ийрча къонах ва оалий цунах. Шийга товр долаш керда барзкъа эцара, долаш дар цӀена товш дувхадара, валла тӀера вац из. Ара водаш бӀаргавайча вовзаргволаш ва, веций? ЧӀоагӀа хьаькъал долаш, хӀаман мекар, ше лоархӀаш Изнаур хиларах, цо леладечох, дувцачох наха дош хетац. Бакъда цо ала ма оал: даьча моллагӀча хаттара Далла дизза жоп долаш да вай. Дагавала веначунга ворда етта кховдаде хьаькъал да вайга. Изнаур волча хоаттамга ваха, е цунга дагаваьнна саг а тха йоккхача юрта ва оалаш ма хезадац сона. Хьаний, из я тха наьна цӀи. Хьо йолча веца чӀоагӀа самукъадоал са. Валла дагардалац сона даьна-нанна дукха езаш лоалахо хьо хилар. Уж дийна бен, царех 100 техача санна самукъадоал са, Хьаний, хьо сайна яйча. Оалар цо, ше массаза ва кхоачаш Ӏохайна ше валале. МагӀа латтача Менге тӀа чӀоагӀача набарах денна уллача сискал лекхача фаьлган тара деннадар сона а, са вешийна Тамерлана а, из Изнаура даь са хабар. Шаьра дувцар цаӀ дар. Чай дика хул хьа, Хьаний? Ӏа дер санна ди ткъа чам болаш, виз ца кхеташ, даа дог доагӀаш чӀаьпилг де ховш кхалсаг кхы цхьаккха яц хьона укх юрта. Ӏа истола тӀа оттаеча, бухь баьккха чӀаьпилги шун юкъе латташ даьтта Ӏам хул. Из се мел кхаьчача аз дувц из. Тха нана дийна яллалца хьо яхийла, Хьаний, из санна хьаьша да везаш, тух сискал хийца дӀалуш, къамаьрша саг я-кх хьо. Из шаьра хабар сов кӀордадар дарий хац. Е Изнаура из сов тӀехдоахаш дукха дувцарах тхох тоам ца хеталга дарий хац. Тха лоалахо Ӏадика йийца араваьлча, нане каст-каста оалаш дар: са оамалаш-м ший хьашт долчоа тархал елар. Цкъа дийцар лувкхийра санна юха дувцаш, хьо соцаре. Дале а, лоалахочунца товш ваха яхаш ма дий. Цудухьа Изнаура халахетар деллац-кх. Мел аьлча а мала хургвар ше хоаставар ца дезаш, ший эздий гӀулакхаш нахала дахар хоза ца хеташ. Тха нани я-кх нах санна саг. Цо иштта дувце а, тхона санна сел новкъа-м дарий цун. Цо дувцаш дар хӀама. ДӀаьхача Ӏанна из фаьлг бийца, бӀаьстенгахьа ма леста а вода е воагӀа доацаш, ший кортолаш йоах Грозне вахар Изнаур. Вайцига-м саг вагӀац. ТӀап аьнна Изнаур вайнав, могаш мукъагӀа вийташ из, е оаш халахетар даь, саца вий хьогӀ из ца воагӀаш? Уж хаттараш каст-каста деш яр нани. Наьнах лочкъаде тхоай безам ца хиларах, из мича вахав нанена дувца лацар тхона. Тхоай цӀагӀа Ӏолоха ца луш, даьса галингаш цига дӀачукхайса, Ӏа фу ду хьажа хьогӀ, бӀарг тоха ма венав со хьаний. ЯгӀа йий хьо могаш, ма дика хет сона хьаний, хьо маьрша ягӀаш се цӀа кхаьча. Ше ваха кукале ха йолаш санна, дувцар хьачуваьннача лоалахочо. Кукале ха древний яхилга да из. Сона-м фу дергдар, Изнаур, бакъда, хьо ца воагӀаш хьеван даь, фу хиннад хьогӀ, могаш мукъагӀа вийташ из яхаш хиннай со-м. Грозне кортолаш йохка вахавар со хьаний. Хайна децарий хьона? Хеза-м дац. Хье ваха лерхӀаш ва Ӏа сога аьнна дацар. Е са къонгаш мичаб, шоашта дайнар хезар чудена сона дувцара, наха леладечоа духьалбовлара тӀера. ТӀаккха, Изнаур, никъ дика хиларий хьа? Наькъа-м кхы зе-зулам доацаш цӀаверзав со. Бакъда кортолех сона ма хетта мах хиланзар. Ерригаш пхе галигача кортолаш яр аз яхьараш. Дизза ворхӀ ди, бийса даккха дийзар уж маьхал ца йоалаш. Наьха ераш чехка дӀайоалар. Сога хӀара Ӏуйранна «почём?» яхаш хеттар, аз сай мах дӀааьлча, кхы цул тӀехьагӀа дог яха сесаг ший марага хьахьожачул башхах согахьа хьа а хьажацар. Чуэча моттигех мах дийлар. Городе хьайна ма хой хьона, хьаний, ког дӀа мел боаккхача ахча ма эший. Са-м трамвайца, автобусца лела везаш хӀама дацар. Царна ког дӀабаьккхача кхо кепик е шай дала деза-м йоах. Кхоачам болаш да, маькхах е, мерзача хих е цу кӀира аз дехка ахча. Са корта хинна баларе, хьаний, базар тӀарча маьхах сай мах ца оттабеш, е кхом болаш, сел дика йола тхоай кортолаш яле а, хьалхарча дийнахьа ехка хургьяр, хӀанз дӀадаьннад из. Кхы тӀехьагӀа диках кхеташ хургда вай, хьаний. Ура латтача оаха шин вошас е, цӀен дезар деш хьувзача тха йишас Хьайбате е ше зуй хьожаш, киса кулг дахийта, оццабаь боаккхаш санна, тха лоалахочо ший кисар хьалбаьккхар каьлиг Ӏаж. Каьлиг пила Ӏаж ба из, биций? Дале а, хьаний, хьо йицъенна-м вена вац хьа лоалахо. Мишта хет шоана, аьлча санна, тхогахьа куро хьахьажа, нанена дӀабе беллар Изнаура ше бена Ӏаж. Йоккхача сага Ӏаж бе беллачул тӀехьагӀа а, из цунна карарбалар кхераш санна, Ӏажа кулг тӀера ца доалийташ, дӀаьхадалийтар цо. Ӏаж-м во бацар. ЦӀе басилг йолаш, котам фуъал боккхагӀа е, гӀаш фуъ миссел хургбоацаш бар из. Керда Ӏажаш хьабаллалца, хӀара дийнахьа цкъа е шозза ше тханцига массаза ва, из Ӏаж ца хьоабеш дӀаводацар тха лоалахо. Хьоахабаь бийца Ӏар из, чам болаш бецарий, хьаний, аз Грознера бена Ӏаж? Цун басилгаш тоаенача йиӀий санна бос лепаш ецарий? Коа далацарий, тахан гаьна тӀара хьабаьккхача санна чӀоагӀа? Иштта эца беза эций Ӏаж, безаций, хьаний? Цу хаттарашта бар, дар, хӀа яхаш жоп тела сина совдоалаш, кӀордадаьдар тха йоккхача сага. Нани диттане ца дуташ, цу Ӏажах цхьацца дакъилг кхаьлла, оахош чам баьккхар дарий а хац. Ӏаж цӀи яьккхача, этте дог кертеш кхаьчадар тхо. Ханна йоахалгахьа леста саг я тха нани. Дале а, цунна из ха яьннай аргдац Ӏа. ТӀахха аьнна ка дайе, миччахьа яха а бокъош беш яц, деча хӀамах чӀоагӀа дика кулг кхеташ, къахьегара тӀера йолаш, ше да йолаш дола хӀама нахаца юкъедолаш хьаена саг я. Хьаькъала ира, къамаьла шаьра, чӀоагӀа хьинар долаш саг я, оал цунах юртахоша. Укх тӀехьарча хана каст-каста, къаьстта Ӏан замах, лазараш хьекхе яьннай тха нани. Цкъа-м оаха оагӀув дог долаш хала лазар дар цунах кхийттар. Дийнахьа а, бийсан а напса а дайна, даарагӀа-маларагӀа чам боацаш, наьна саготдеш дар тхо цун къонгашеи йоӀеи. ХӀара Ӏуйранна, цкъа-м хӀаьта а, вета а, ван цӀег вацар тханцига Изновр. Дийнахьа шозза воагӀаш хулар. Унахочун са мукъадоаккхаш, цун тоам бар дувцаш хилча дика ма дарий лоалахо чувар. Бакъда из Навруза дувцар масса санна цаӀ дар. Моаршал хилда хьона, Хьани. Бийса мишта яьккхар Ӏа? ХӀама дергдац, Дала мукъалахь ерзаргья. ХӀама кхаьллайий Ӏа? Хьона дика фу хургдар сона хов. Ӏатта кӀалхара йоагӀаш я мерза шура, лутта а езац. Ӏатта ше кӀалхара йоагӀача тайпара ведар чура ши-кхо пела мала деза. Цхьан лоро из хьехар даь, тхой нана леча лазарах метта уллаш, аз мела йир цунна из. Тхой сесагах тийша ца юташ, аз айса мела йир тхоай нанна хьаьна мерза шура. Бакъда кхы цу лазарах ца йоалаш, ший кхеле ма йирзар из. Дале а, цун йоккха гӀойле хулар мерза шура малча. Эрз Ӏаг хилла даар ший керча ца доалийташ пхелагӀа ди долча, хилча ваха уллача унахочоа юхе Ӏохайна, лоалахочо дувцар чӀоагӀа хьашт доацар долга дика кхетадеш дар тхо. Из фу даьй? Тхой нана леча лазарах метта уллаш, шиъ-кхоъ пела хьаьна мерза шура мела йора аз цунна, кхы цу лазарах хьа ца йоалаш кхеле ма йирзар из яхилга. Ӏатта кӀалхара йоагӀашехь мел шура мела Ӏасилг мичад тха нанеи. Дале а, тоам бий, воккха саг хилча, унахочоа юххера лоалахо араваккха. Бакъдар аьлча, нанена фу хетар теш аьнна оаха сатеха мара, нах бехк балар ца кхераш, ямман толонца из Навруза тхоай цигара лалла хийла зани енаяр сона Тамерланай. Лораш дарба даь, ши кӀира мара метта ца доаккхаш, цу лазарах гӀойле хинна, ерзачахь ялар тха нани. Из Навруза сахьто тохача гургалах воагӀаш санна, ший ханнахьа-ханнахьа цӀагӀа дий шо аьле, вай хьаэтте магӀа ваьле Ӏоховра. Ӏатта кӀалхара йоагӀа мерза шура мелча доал дарбе е, ший бена каьлиг Ӏажье, бувцанца дӀаводаш ма вацар ше. Нани ерзачахь яьнна гӀаддахача оаха Ӏазе Тамерлане ваӀад дир. Из Навруза гӀулакх доацаш, хӀара дийнахьа тхоай цига кхухь, бурал лаьгӀлургдолаш фуннагӀа даь цаӀ де. Из Навруза хьачуваьнна кхоачаш Ӏохайна валале, нанегахьа баӀ тоӀабаь аз аьлар: «Дера, нани, из Ӏатта кӀалхара йоагӀаш я мерза шура мелча дикагӀа хургма дар хьа гӀулакх». Из аьнна со воаллаше, цӀагӀа хьачувоалаш Тамерлана аьлар: «Лутта ца лутташ, хьаьна мерза шурий Ӏа ювцар? Кхы шийла дикагӀа дарба унахочоа дам хьагӀдац. КӀалбиа латташ, каьлиг Ӏаш хилча, из геттара тоалу». Из Навруза оаха дувцар ше ца кхетадечох кӀеззига ваьгӀа, цӀагӀа доаханга хьажа везаш ва со, аьнна, кхы тхоца безаме воацаш вахар. ЧӀоагӀа бехк боаккхаш, кхы цу тайпара къамаьл шийна ма хазийта яхаш, лийра тхога нани. ШоллагӀча дийнахьа вена Ӏохайра из Навруза. Нанегахьа бӀаса еш, дӀаюха а эцаш, Тамерлане Ӏазе юха кердадаьккхар. Шурах унахочоа дарба доалаш хул, каьлиг Ӏаж биа хилча, геттара тоалуш хул яхаш селхан оаха дийцар. Бос хувцалуш, дог доацаш кхайкавеш, доаллаш туг деце, ахк-ахк яха ваьлар тха лоалахо. ДӀа фу де воалл хьо, кхы къамаьл доацаш, вода воагӀа ца оалаш, дӀаиккха вахар из Навруза. Тхона эгӀазъяха, доккха тур жӀа оттар тхона нани. Шо доккхий жӀалеш да, шо цхьаккха лоалахо тарлургвац. Из шоай Ӏуй бегаш баь, эккхавир оаш из. Из Навруза ца воагӀаш денош дукхагӀа дӀа мел долх, нани дукхагӀа чугӀерта яьлар. Оаш из къинтӀера ца воаккхе, аз хьекха накха хьанал бац шоана, аьлар цо тхога. КӀирагӀа, бетта, шера, хӀара дийнахьа, ши тханцига массаза ва, из оаха дийцар дийцача, из Навруза оаха мичай мух. Шин дийнахьа оаха дийцар ла ца могаш, из хӀана воал корзагӀа? Из хӀана вода эгӀаз, моттар тхона. Нагахьа санна цхьаккха къинтӀера ваккха везаш вале, цо тхо да къинтӀера даха дезаш. Цу гӀулакха-м сел тха нани луй хьогӀ бакъ. Из Навруза къинтӀера ваккхаш ше яхар оаха де ца хиларах тийшача нане никъ лахар кхыбол. Хам бац шун, аьлар цо. Сел чӀоагӀа аз дехарах из Навруза вайцига воалаве мича дигар оаш? Тховсара сарахьа из укхаза ца воагӀе са бӀарг тӀабаккхалаш, аьлар цо. Хьона сенах хов из? Кхы хьо шайх яц, ва нани, аьлар Тамерлана. Со шайх даьр яц шоана, тховсара из вайцига ца воагӀе. ХӀай Даьллахьий, нани, оаха са чу доаллача дегӀага аргдац хьона, дувцал, сенах хов хьона из Навруза вайцига тховсара воагӀаргвий, дийхар аз. А, Шо хӀама чусоцаш дац. Шуга дӀадувца йиш яц. Из тховсара вайцига ца воагӀе, сона ховр хӀама дац. Кхы шоана фу бала ба, аьлар нани. Геттара саготделар тха шинне, из ца хайча элург доацаш. Из кхетар нани. Мел аьлча а, наьна дог кӀаьда ма дий. Нахала ма даккхалаш, са чу доаллача дегӀага из дувца ма дувцалаш, аьлар цо. Вай хьайбат яхийтай аз, котам ийца Изнаврар цига. Сенна, цецваьлар со. Изнаврий сесаг Забанта йӀовхаре лазар хинна метта йола кхоалагӀа ди да йоах. Кхехкаь котам цун дилла унахочоа дика хул. Аз Забантийна яйтай аьле, котам дӀале Изнаврийга, аьннад. Унахочоа котам дулх дилла дика кхача ма бий. Из дац аз дувцар-м, хьона сенах хов нани Изнавр вайцига тховсара воагӀаргвий, хаьттад аз. Забантийна егӀа котам хиннай, кхы хӀама дий теш из, йоах Тамерлана. Нагахьа санна воагӀе а, тховсара воагӀаргвий сенах хов хьона, кхоана ломма кхы тӀехьагӀа ха йиций Изнаврийна вайцига ва, тамаш еш хаьттад аз. Шоана ха дезаш дац из, кхы дукха довла дезаш дац шо, шоай багенаш дӀакъовла, аьлар нани. Ванах, къаеннача дийнахьа шоай хила ял йоал теш тха нани, хӀанз укхо дувцар бакъ хуле, укхунга цхьа дакъа кхаьчад ма моттий сона. ТӀаккха ер йолча шоай хий яхаш нах ах болалой, вай фу дергда аьнна хеташ, тхойл бӀарахьежаш дагӀар тхо шиъ. Ший бераш гӀайгӀанга дахалга зе денна елаенна, аьлар цо. Се Изнаврар цига ягӀаш санна хул сона, марои сесагои шоайла фу дувц? Фу дувц вай лоалахоша? Из кхы а чӀоагӀагӀа ма дий, согахьа бӀаь тоссаш, хӀанз нане дувцар бакъ ца хиларах тийша велкъажар Тамерлан. Цхьа хьанна йоацар, сох дог лазаш саг хиннавац. КӀалиса укх кхаь дийнахьа со метта хьерчаш, фу ду, мала ду ала, хьа йишех цаӀ енаяц йиъ ма йий хьажа. Кхаь маьр-вешех е цар истех са бочача кхонех цаӀ хьачуяьлча санна хетий хьона? Ше йоккха саг йолаш е, шийна цхьаккха бехк беце, ерста котам яхьаш, ший йиӀиг яйтай сога хьажа вай лоалахочо. Тховсара хьанна йолча ваха, цунга фуд-малад аьнна хьо ца воагӀе, со къинтӀера яггьяц хьона, йоах Забантас. Изнавр фу йоах, Изнавр яхаш, харцахьа хьежаш велкъаьча Тамерлан. Ваха-м хала дацар цига, иштта цун къонгаш бӀаргагургбола мара, йоах Изнавра. Дале а унахочоа товр де яхаш ма дий. ЧӀоагӀа сабаре сатийна, ше дувцачох кӀоарга тешаш, тха лоалахой цӀагӀа ше ягӀаш санна нани из дувцарах, кхы а чӀоагӀагӀа тамаше даьлар тхо. Нани, со хьа воккхагӀвола воӀ ва, хьайл 19 шу мара сол зӀамагӀа вац хьо ма яхий Ӏа. ХӀанз хьо а дика йоккха хиннай, со а 40 кхоачаш латт. Таханалца сона мича хезад, хилале, хургдар хьайна хов Ӏа оалаш. Наха шоай цӀагӀа дувцар хьайна хов яхаш. ХӀанз Ӏа дувцар доккха Ӏаламат ма дий, хаьттад аз. Къаьжжаха елаенна нани аьлар: Забантийна аз яхьийтача котамо хоам бу вайга. Геттара уйлашка даха хинна тхо вежарий, йиший котамо хоам бу аьлча, тхоай нани шайх ца хулаш йисарах тийша, цхьа боккха бала тӀера бессача санна гӀаддаха деладелар. ХӀанз аз дувцачох цӀена тешанза баьлар ераш. Хийттача санна, тхона раьза йоацаш, чухуме йоккхача сага аьлар: Шо сенах дел? Шоана фу хов? Аз дувцар сайна хувцачура кӀоарга да. Иштта Ӏа аьлча сагота лу са, нани. Мишта хувцачура ях Ӏа из? Котамо баь хоам сел кӀоарга хул, раьза воацаш ловра Тамерлан. Хьох хьалкхувсавала везац кӀаьнк. Хьажа юкъе шод беле сона бӀара ма хьежалахь. Со дукха дайна саг я. Шийна кара кхайдача сага, ше дагавехача сага раьза хургвоацаш саг мичав? Цхьаннахьа вац. Сесаго яхар ца деш къонах мала? Цхьаккха вац. Аз яхар ше ца деш санна хеташ, каша вахар шун да. Бакъда, оаха санна, бакъда, оаха цхьана даьккхача 30 шера сона ловр ца деш-м да сенцар. Мишта я сесаг? Тха къамаьлаш дӀаьха денна мишта да ца ховш, ди сайрангахьа дахар, лоамех чубуза кийчлуш бар, зарза енача чокхел башха йӀовхал ца луш бола Ӏан малх. Са сердалле, ше хайна ягӀачара ханал хьалха лаьтта ессача котама воргӀало санна лорабеш ков лувзаш, коа наӀарах чувоагӀача Изнаврех бӀаргкхийтар са. Ши кулг вӀашагӀтохаш: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ! Ма доккха хӀама да сона гур! Со мах мукъагӀа дий тешар, со мах», — яхаш, бӀаргех кулгаш хьекхар аз, вӀалла мишта оал ца ховш аьлар: «Тха нани шайх я, тха котамаш хоамбеш я, са нани ва, са нани ва дер сона гур. Боккхий хинна наьха ноаной кӀалбисача хана тха нанех хилале хургдар ховш, шайх ма хиларий, котамо хоамбаьб, котамо», — йоахар Тамерлана. КӀалдатӀа да ший хур могар деш, совца яхаш тхогахьа бӀасаеш яр нани. Цкъа цӀийлуш, юха кӀайлуш, базара юкъе эхь хинна саг санна йист ца хулаш, цкъа тхогахьа хьахьожаш, тӀаккха нанегахьа дӀахьожаш дахар денар дувца ца ховш, мерша шура е каьлиг Ӏаш ца хьоахабеш, со гӀулакх долаш ва, аьнна, дӀаиккха вахача хана денз Изнаур тха цига кхы вена вац. «Изнаур юхавоагӀаргвий теша вайцига?» — хаьттад оаха нанега. «ХӀанз кхийттад шо», — яхаш, сенна борд бордагӀа елаенна цо аьлар: «Котамаш вайна эгӀазъяхай, хӀанз вайга кхы хоам бергбац цар». Цу дола дехкарашта, поалх ехкарашта, хӀама ховш ба яхарашта, цу вай котамчул башха кхы кӀийле-м ха яц хьона. Йий, нани, фу ха йиш я царна? Мичахьа дийша? Хьан хьийха? Фу хов царна? Аз наьна хьехар дергда шоана. Ӏилма лардергдоацар, бух боацаш дола хӀамаш, царех теша йиш йоацилга халаш, наьха йоахарех тийша ма лелаш. Иштта йоах Малика, Ведажнаькъан Идрис. Аз чӀоагӀа хоза хеташ ладийгӀар цунга, бакъдар аьлча, хьалха дийша дацар, геттара хоза хеташ ладийгӀар. Хаттараш-м дукха хургдар, хургдецарий? Из аьлча, дукха хаттар долаш, проблема. Дукха проблемаш айя дувцар да деций? Эггара хьалха сона фу новкъа да хой хьона? Цу наьнага ладувгӀаш боацаш хинна бола уж къонгаш. Ма ала аьлча, сабар де аьлча, сатоха аьлча, са ца тохаш, иштта из воккха саг, из мича беса вале а, кхоставаьв цар. Хьаьша ма вий из. Хьаьша ва из, лоалахо ва из. Из новкъа да сона цу юкъера эггара хьалха. ХӀаьта хӀанз дувцар Ӏояздаьча тӀехьагӀо ма яздаьдий цо из. Из Ӏояздеча хана из кхетадеш яздаьд, ше цу хана къонах волча хана цхьацца шоаш харцахьа кхетадеш дола хӀамаш а, из нана а, йоах кхетац, кхетадац цунна, харц аьнна хеттад царна из. ТӀехьагӀо шоаш а из ма дой цар, хӀанз цу дезала йоахаций, тха нани-м дукха хӀама ховш саг хиннай, из нани хьехар, е из геттара дика саг ва аьнна, е цо леладер нийса да аьнна мича веза из цу йоаккхача сага. Ший массаза хоза гӀулакхаш дӀахьокха Ӏомавенна даьла, массаза шоаш кхоттабенна гӀалгӀай шоаш зӀамагӀа болча хана баьха хинна даьла, из лоалахо гаьнарча вешел тол оалий вай лоалахо, цу лоалахоца долаш дола гӀулакх цӀена хоза хургдолаш ма дий цу йоаккхача сага дар а. Из цар кхетац, хӀаьта тӀехьагӀо кхийттача санна хет сона, цу дезала кхетадаьча санна. Йоккха саг яхар, цун эшар а. Из цу Изнаура сурт-сибат чӀоагӀа оттадаьд цо. ЧӀоагӀа оттадаьд. Цун тидам тӀабахийтаб йоазонхочо. ХӀана бахийтаб аьлча, чура нигат санна ба цун тӀера сибат. «Человек в футляре», да, да, да. Из санна водаш, воагӀаш, бӀаргавайча вовзаргволаш, иззал кӀоарга нийса, массанена цунах масал хулдалар аьнна, оттадаь сурт. ТӀаккха из иштта вар аьнна хетаргахьа, цун гонахьа цун тара хила йиш яц. Нагахьа санна из эздел доацаш вале, эздел доацар Ӏа юхадувцаш хилча, из геттара гаьна даьд ма дий, гӀалгӀашта юкъе цу тайпара хӀамаш лелаш хиннадац. Цхьабакъда, уж дезал бакъдеш-м яр вац хьона, е Ведашнаькъан Идрис. Болча тайпара хьахьокх цо уж. Царна хетар, тӀехьагӀа уж дезал хьакхаштагӀа болга а хьалха хинначарел. ТӀаккха цул совнагӀа, камаьрша йолаш, хьаькъала ира йолаш, кӀоарга йолаш нана хилча, наьнагара масал хьаийца, даьгара, даь-вешийгара сабар хьаийца, уж дезал ший иштта хилча дика хет цунна. ТӀаккха цул совнагӀа вай е дувцар бокъонца сенна хетадаьд аьнна хаттар эттача фу аргдар Ӏа? Из Ӏодешача юкъа массайтта тема корайир сона цига. Дуккхача хӀаман декъа йиш йолаш дар из, дарий, цӀармат нах а хьехаб цу чу. ДӀа а ваха, кӀира вагӀа-вагӀа, наха оттабеш бола мах ца оттабеш, цу ший коартолах. Из Ӏооттабаь баларе, цу дийнахьа ехка-ехка цӀавена хургвар из. Цу кӀира дукхагӀа ахча, хӀама доадаьд цо ше. Ше хӀама йоахий цо, маькхагӀа, хинагӀа аз дехкар доккха хӀама дар ахча. ЦӀаьрмат нах бувцаш, из цхьа тема я цу чу. ДукхагӀа доадар мара беркат хинна хӀама дац. ШоллагӀдар, эрсий меттала аьлча, отцы и дети. Из тема, керттера латташ йола тема, из хет сона. Укх дезала шоаш дувцар нийса хет, цу йоккхача саго цу деррига дувцара юкъе цхьаккха айхьаза дош алац цо цу дезалга. Ше оалар хоза ала гӀерт из. Хоза царна дӀанийсде гӀерт из. Хьачувар, цо леладер, деррига ше кхетадешшехь, хьаьший санна веза, цу дезалга дӀахайта гӀертий из. Акхар кхетадац. Цо дувцаш дола къамаьл, цо бувцаш бола Ӏаж, из хала дац цу дезала. ЛадувгӀа безам бац цар. Иззал цар цу къамаьла тӀехьа из хӀама кхета ца деш моькх саг мичай. Из тӀехьа тӀабоагӀаш болча хана шоай цӀагӀа хьаьший латтаболаш, лоалахой латтаболаш, из гӀалгӀашта юкъера, из хӀама юкъера дӀадаргдоацаш, нах ва, саг ва. Барт безам. ХӀа, барт безам, хӀанз латтача хьале, валлахӀи, из дувцар доацаш, чӀоагӀа айденна латташ хаттар да из. Хьаьша да чувар, дӀавахар хьалха санна дац вай. Хьавенар сиха вад дӀаводаш ва, дукха гӀулакхаш хул. Хьачувеча, шортта дӀаотте сискалаш я, таронаш я, хӀаьта хьалха санна безаме дац. Бац нах. Безаме дац. Цу хӀамах лаьца чӀоагӀа тидам тӀабахийта, из хьехадеш санна хет сона йоазонхочо. Хьажал, Малика, тӀера гӀирс къийбенна бале, вайна хоза хеттача тайпара бац цун. Бац. Изнори. ТӀаккха, сабат бац. Даьра къамаьл дувцаш ва из. ХӀаьта цо эздел дохадаьнна моттиг яц. Эздел цо дохадаь дац, е йоккха сага дохадаь дац. ТӀаккха цу юкъе лелаш бола из дезал белгга, белгга гӀалгӀай хьисап доацаш ба. Малика, хьо дика йоазонхо я. Сона дукха ха денз йовза йовз хьо. Тахан вай вӀашагӀкхетар дӀахо хьож, хьай байташ Ӏа йийшача дика хетар сона. ХӀанз вай дийцача дувцарах хьаьха йоагӀаш хет сона из «Къаман сий» яха байт. Мишта лоаттаде деза къаман сий? Хьацар ухийташ, мехкош цӀий, халбат воалаш, Ӏазап ловш, а эшац вӀалла хало Ӏовш. Сий даккха дац хьона вӀалла хала, харцахьа ма лела, адам хала, Ӏимерза волаш, безаш нах, хьажал, хьаьнал наькъаш лах. Берашта нийсдар хьалхадаккха, дика хургда хьа мел дар тӀаккха. ДӀаяккха дег чура эгӀазал, макха, латтаргья хьа сийле лакха. ЧӀоагӀа бакъдар да. Дац. Деррига Ӏалам сибат хувцаш, гери шортта лаьтта йос. Хьунашка, аьлешка йоаллаш, сувсаш, ӀажагӀбаьб цо арара бос. Гери ярца даьй-мехка буташ, гӀара-гӀураш Ӏадика ювц. Сигала йиткъа лар а юташ, Ӏочухьешаш цар сатувц. Маьржа яа хьо нана даьхе, цар яхаш мо хеталу. Цхьаккха хӀама хургдий хьа маьхе, оаха хьо иллешца хестаю. Оалхазараш ховш да шаьра, царех дукхаш къастада. Гаьнарча мехкара йӀайха аре, хиллачун тӀеххьара бӀаргагургья. Цхьачарна даьхе гу хӀанз тӀеххьара, бакъда гӀорал дегӀо лац. Ираз леха цар хила дехьара, тӀа ца еча шелал Ӏацкъ. Расула байташ керда йоахаш, лакхе хьеж со бицбаь болх. Сигален босеш, ткъамашца оахаш, гӀара-гӀураш тайжа йолх. ЦӀар-цӀар йоах цар, хӀаьта сона лепаш мо хет цар баь мул. Оалхазарий цхьоагӀо горах, адамашта а масал хул. Адамий кхел ма йий Ӏа ювцаш яр? Адамий кхел я цу тӀа ювцар. Расул Гамзатовс язъяьча тайпара адамий кхел я Ӏа цу тӀа белгалъяьккхар. Хетаргахьа, кӀоарга ца деш уйла йича, Даьллахьа, ер рузкъан болх иштта чакхбоал-кх, из гуйре товжаш санна, аьнна наха хетал долаш, философски кӀийле йолаш язъяьй Ӏа уж, Малика. Кхы фу ешаргья Ӏа вайна? Еной бийса, сегалара нийса, сога седкъе хьеж. Дог уйлашца къийса, къийса, царга дийла къеш. Уйлаш йохар дега сердаш, седкъий шоайла дел. Лаьттарча вахарах а къердаш, сигала гӀолла лел. Бийса еча къаг уж кура, хозлагӀа дашаш шоай. Из бос бувча хана Ӏуйрра къаст уж соцаде той. Сабар, аьлар дего тӀаккха, уйлаш ма ле харц. Могаргдац со духьалдаккха, со а гӀоздоал царца. Баьдеча даьрен тӀа жовхьар санна лаьца сигален тхов. Уж гулделча, къайлахь хиннар деррига сона хов. БӀарга дунен кӀоарга тамаш, лаьтта, сигале, аьл. ТӀаккха хьатӀадаьле ткъамаш, со седкъашца лел. БӀарчча бийсан со гӀоздоахаш, цар сона безам тел. Сигала гӀолла го а боахаш, уж-м сога дел. Уйлаш дегаца ювзаенна, хӀанз-м седкъах теш, лакхе шоайла хоттаденна, седкъий дийла къеш. Ой, Ӏаламате ма хоза метафораш я. Ма хоза метафораш я, дистараш чӀоагӀа хоза да. ТӀаккха вай меттала уж байташ язъеш хилча, цу хӀаман Ӏаламате алал чӀоагӀа терко е ма езий, Малика. ХӀана аьлча, цхьайолча хана Ӏа юкъе дахьа лерхӀаш дола хӀама дий, цу хозалца исбахьален байтий, из вӀашка дахьа хьо эттача, Ӏаламате алал хало хул. ХӀаьта Ӏа уж йоаххашехь дикачура Ӏоязъеча санна, иштта хоза оттаяьй. Даьла раьза хилва хьона, тахан вай вӀашагӀкхетаре дакъа лаьца. Сона а, вайга ладувгӀачарна а Ӏаламате алал самукъадоалаш дика хетар хиннад аьнна хет сона. Кхы тӀехьа тӀайоагӀача хана уж хьай хоза ловзаш, елаш, екаш йола байташ язъе Дала аьттув боаккхалба. Даьла раьза хилва хьона, Лайла. Со ехара, сога ладувгӀара, са а тахан чӀоагӀа самукъадаьлар. Хьога ладувгӀара, хоза цӀена мотт, цӀена гӀалгӀай мотт бувцаш хьахезача самукъадоал са, сона тахан из самукъале хила хилар. Даьла раьза хилва шоана. ХӀаьта шуца, тха хьамсараш, оаха Ӏадика ювц. ТӀехьа тӀайоагӀача хана дог гӀоздоаккхаргда шун литературни гӀалгӀайчено. Ӏадика хийла шун.